Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA Chinthong Head Branch ahin pen Amri Chinthong Press Club abitung aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini nelitum Amri Chinthong Press Club along pherangke amei kephan nangkok lake akaprek aputhak kali. Nelitum Chinthong constituency along Morintu Umraji Phetmunso jitu non rihing amei aphan lang keteng ponji halabangso along ahokpet longle phelang hidi kumi haladak ahavar arat mate genuine beneficiary atum aphan list kave pondet aputhak. Non nelitum kachinidun lapen kethekdun long ateng pulo tangte angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak Chinthong Morintu ahavar along alongle chepahemphu chepahemphi-et. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen karjudun kangtung mate kachinidun kangtung abangke lahenlo. Hadak Morintu Umraji Phetmunso arat alongle ahavar abang alang me kanglumji mate haladak alongle ahemphu ahemphi atum abangke halabangso compensation aphan a-list avedundetsi angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak alongle chepahemphu chepahemphi-et. Lapusonsi nelitum arjudun long. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kipudunji abangke lahenlo lapen kachiningridunji karjudun kangtung abangke lahenlo. Haladak genuine beneficiary atum aphan abang list mate prapjin pen alanglitum aphan non kepon pelang dokok pulote pon nangji. Lapen ke jitu la non list keklang mate nelitum karjudun long ateng pulote angtan pen nangkachiyok hup abangke nelitum chekroidun thekthe lapen chedondun thekthe. Jongsi kevangji lang arni labangso a-list ateng jongsi final list pondetlo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch ahin pen sodak chesongdunji lapen sodak pen nelitum khamkhedunji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pini la press abitung mate pini la press club along sitame nelitum klardak baidak pen nelitum pachini pon, kardom. Aphrangsi Amri Chinthong Press Club la nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong arupi pen kardom pajirlo, kardom. Lapen nelitum pini ladak press meet kangni nangkok aputhak ke nelitum non Chinthong along dam keteng mate lang keteng along abang Morintu lapen Longeko specially non keteng, laso keteng along abang tebok terai kedo rong pen alongle ahemphu vek kedo barim atum labangso compensation kelongdun mane amen komdunri angtan pen abang amen do lasonsi nelitum arjulo. Lasi labangso aputhak abang nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke chikroin thekthe. Lapen labangso a-list abang nelitum chokche pusi nelitum pudam, lapen labangso a-list ingthanpet pen tebok terai kedo ko-an ma ahemphu kedo an aphan amen jokpon nai. Kipon vek nai pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum chiningri kangtung. Lapen nelitum labangso non ateng, labangso a-list ateng si nangtum bikoklo, final lo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame nelitum Chinthong arat aphan sitame nelitum chesong piji, sodak pen nelitum arjapji, chesong pen nelitum, sodak pen nelitum chesong aphansi nelitum arjap pu. Kardom. Kardom. Pini dak nelitum Amri along neli nangchetong Amri Chinthong Press Club. Press Club abitung aphan suri suri akardom pen nanglitum aphan pajir lapen neli nangchetong thepon neli ta nangtum aphan un an pen ning kangsam pen kardom nangpilo. Te neli nangchetongdun nangkok athe kopilo, neli ta chini chinine vo phis ta neli rong neli rup ajakat, tar mane neli havar neli hapak pasong Chinthong ta neli jakat chenam amatsi hala Karbi Langpi dam ketengji pu alam ajoine si neli ta dak chetonglo. KSA atum nanghanglo, lasi vang. Te kopi apotsi nanghang nangkok athema havar amonit ke inut ke do nangji pu alam ke. Lasi nangchetonglo, nangchetongdun pen neli ta nangthan thanlo te sita, oi pesa neli karjudun long abangke, dak alongle ahemphu vek atum aphan abangke ajat api amen ta kapaprai pu ajat si neli arjudunlo. Lasi Alongle ahemphu mate havar ajo ahemphu atum jongsi longle pulote angtan atum kelong ning abang ke aron ta chekeng am de chet. Lasi aron chekeng kechet mate nanglitum matha abang chekeng mene ta nelitum ta neli longle neli phelang. Nanglitum abang ke dak ke so thengpi si kedo, dak ke so, dak anglong abang so longtar si kedo, nanglitum chinine. Te nelitum abang ke chuchini, chuchini et boy phita chuchini na pulote kosonsi nelitum ta kachomatha ning ma. Lasi nanglitum to ke, nanglitum keklem abang ke abang pu pulo pulo po. Ta nanglitum le nangvanpi, nanglitum le amale sakuri nangpi, aphan nangpi pu ta nelitum Moronto Umraji Pherumso ajaka si non ma ke amen do pora lang te yadi. Lasi nanglitum abang nelitum nai nai ta nelitum ajaka amonit aphan ke nanglitum un-an pen nanglang pon pen nanghon nangjinso pen mate ilitum Chinthong arat kereng nangji aphan nanglitum si kachinilo pen nangrap vek ning pen nanglitum ta to choklem nangji pu to nanglitum ta chopon chopon tame seta nelitum abang ta nanghon nang. Nelitum ta pu a-list pondedet, pangbodet, a-list pondedet, pangbodedet pu abang ke nelitum ta nangchekroi thekthe aso abang ke. Lasi neli ta pan lam klar ke nangpidun o ke thekthe seta neli ahin pen ke ansi nangpachin theklo kardom.